tho na. Chulai hi Dingjang khomun ahin, Tamenglong a dinga. Ei ko no ma, ei vang a tua hi. Koi lai tia chu. Finally kichang thei mong mong lou. Hill Town District, Hill Town District. Nang la nu te bazar. Rani Gaidinliu Women Market, Tamenglong. Hinkho dia thim thu i lel cheng, silung in gel jing. Hello. Tamenglong ka lhung tan, tua hi lai mun a hi. Mun a hi ka giu ahin. Ka koma building ho, itobang ham ti ho vetsah inge kati na, chule ho. Building in, building in ngen ngen hi jingin, mi ho thei lheh jingin. Jat dang ho hi, hiti jing ahin. Hi, aban lang vetsah be kit uving kati, langa ho ho. Chu ka vetsah nau chu lai ho hi. Ai cheng, suhpeh jeng ho hi mi na. Building hi sepeh in. Jon vetna ban chu lang. Mai chunga hi. Keiho hi, chulai a hi ka gi diu. Bazar sung. Highway. Ka loi ho toh bazar lang ka che suh peh uvin. Tamenglong sung hi nom lheh jeng e. Shooting and editor. Nom lheh jeng e. Tou jong le, chenai tou lou a le. Na lai. Kikam in kate. Ka sunggil lam themkhat ka lut kit uvin. Kap suh suh in katin, na ve peh uvin lang. Lang ho Zeliangrong Baptist Church. Amun mol ho hi ve ve nop thei lheh in. Sunglang office jat jat hoi lang lang ka che uvin, ka vah uvin. Sunggil lam jong ka lut uvin. Kin kap doh hoi na ve chim pou tin. Tamenglong hi itobang ham sunggil ho hi. Hoi lai lai ham ti hi. Ken kap peh peh hi na hung lou hon na mu thei na diuva. Ahinla veng min hong ka he hih in. Kei jong ka che pan pan. Lai NPP ho office nom kit na. Nom kit na. Lai hi, ipi houin hita. Ipi houin tam, houin min ga sim doh te sa. Chulai AD, Autonomous District Council, Tamenglong, Manipur. Ahi dan hi, chi, chi, chi. Lai bahut Tamenglong ni dan. Welcome to Tamenglong village. Mini secretary di na chu. Adi, adi. Kitol peh kit uvin hi, hi. Anop lheh jeng hin. Mi gam mi go hi. Ei ti jeng e.